Gyn ni fel elusen Ambulans Awyr Cymru bod ni yn cynnig gwasanaeth mewn Gymraeg ac yn ddwyieithog. Felly, I lawr yn Gaerdydd a Llanelli sydd ddim mor Gymraeg y Caernarfon, da ni yn cynnig gwasanaeth o ateb y ffôn yn Gymraeg a wedyn pasio'r sawl ymlaen I gael beth bynnag mae eisiau I siarad yn Gymraeg wedyn. Ychydig yn ôl, mi o'na achos lle mi wnaethon ni godi plentyn yn yr ardal ac uniaeth Cymraeg oedd y plentyn yn siarad. Meddwl lwcus iawn bod gennym ni ddau paramedic y diwrnod honno oedd yn siarad iaith Gymraeg ac yn syth oedd y plentyn yn teimlo yn gyfforddus, yn gallu cyfathrebu'n iaith ei hun a dyna da ni eisiau, really, i gwneud y, mae'r gyd am y patient yn diwedd.